Reverend Pastor Icon Stacy. Meh saˍ laꞈ k'awꞈ saˍ yaˇ nyi a bon maˍ piˇ yaˇ. Happy New Year! Happy New Year to all of you. Thank you, Bob and his wife, Pam, and then Yan and his wife able to attend with 2020 Lachiang Baptist Church New Year. Thank you so very much. I'm not gonna take very long. Okay, everybody feel, I can see hungry, you know. And thank you for, I don't know, you know, another guest over there. Oh, Nelly's friend, huh? Yes. Okay, thank you so very much. Okay. Anybody else that special guest able to come over there? Thank you to you all, okay? I don't see, oh, far away, you know. Yeah, thank you, those group too. For your groups that I knew, okay? Awˬ bon jaˇ leh, yaꞈ nyi hkawˇ suhˉ a suhˉ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ a miˇ sheˍ, 2019 ponˬ laˬ leh 2020 awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ a miˇ sheˍ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ, chiˇ mvuh ceh maˇ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha maˇ yuˬ pon a ve yaꞈ nyi 12 ha pa yaꞈ nyi k'awꞈ gaˇ tuˬ haˍ-oˬ mehˍ. Lehˬ, haˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Haˍ sheˍ yaˇ-oˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ sha liˇ cawˬ leh, dawˇ haˍ liˇ cawˬ hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui haˉ sha pa taw leh, today is the first day of New Year 2020. Yaꞈ chi ngaˬ hui k'oˆ sheˍ Vision 2020 ve good vision lehˬ, daꞈ jaˇ k'oˆ sheˍ 2020 k'oˆ a miˇ sheˍ-oˬ. Ngaˬ ve awˬ 2040. Okay, my vision is 2040. Very real bad, you know. That's why I put my glasses all the time since I came to America until now. Every 3 years we replace a new pair of glasses. So, thank you so very much for being here today. Look at good groups and be proud, you know. I very much appreciate it. Okay, so let's pray this year, right now, all the way to 2021. God is good, God is for compassion, and God is mercy. So without God, we're not able to be here this morning. You know, a lot of my church member passed away, God called them back. They were able to come in last year, and this year some of them were not able to make it, so God called them back. So we don't know who's gonna be called, well, as today all the way to next year, 2020, January 1st. Let's see, but pray that God will mercy on us, and God will carry on all the way 12 months. So we thank you. I really appreciate being here this morning. Yaꞈ nyi awˬ bon jaˇ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ lehˬ, awˬ bon jaˇ yaꞈ chi saˍ laꞈ paw ca yawˇ g'aw piˇ sheˍ lehˬ, Philippians chapter 3 verse 14 awˬ hk'aw lo g'aw piˇ yaˇ-oˬ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ lawn maˇ awˬ dawˇ g'aw gaˇ sheˍ lehˬ, what you want to achieve for the new year or goal for the new year. Hkawˇ suh awˬ hk'aw lo nawˬ a htoꞈ teˇ ceuˬ cawˬ ve gaˇ le mehˍ ve, a htoꞈ teˇ ceuˬ ve haꞈ k'oˆ g'a miˬ ve gaˇ le k'oˆ leh hkawˇ suh awˬ hk'aw lo lehˬ, hk'e chi pa taw leh yaꞈ nyi awˬ lawn chi ve htaꞈ ngeh chi awˬ hk'aw lo dawˇ g'aw gaˇ yaˇ leh, yaˇ suh awˬ lawn hk'e maˇ ceuˬ maˇ liˇ maˇ yuˬ mawˬ haw lehˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ mvuhˇ chehˇ naˍ maˇ shiˍ lehˬ. As we step into the beginning of the new year, all of us must take a look in the future. Okay, as step in the new year as today, the first day of the new year. So we ought to look in the future. Okay? Awˬ suhˍ pehˇ ve mawˇ pehˇ a htoꞈ cawˬ sheˍ lehˬ, awˬ hk'aˇ nawˬ ve awˬ ceh ve taˇ kawˆ ngawˬ lehˬ, hk'e maˇ hk'aˇ daꞈ sheˍ awˬ ceh ve awˬ hk'aˇ nawˬ ve a kawˆ ngawˬ lawˬ. Ngawˬ leh daꞈ sheˍ awˬ ceh leh maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceh ve awˬ hk'aˇ nawˬ chi baˬ k'oˆ ve lehˬ, daꞈ sheˍ awˬ suhˍ hpawˇ cawˬ laˬ sheˍ, cawˇ bon mehˍ hk'a pehˇ nu lehˬ, 2020 awˬ hk'aw lo a nyi ngawˬ piˇ leh cawˇ sheˍ a nyi g'a g'a ve k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ lehˬ, chaw liˇ hpu g'aw laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve teˇ htaˇ lehˬ, I run straight toward the goal in order to win the prize, which is God's call through Christ Jesus to the life above. K'oˆ ve, g'aw piˇ sheˍ yaˇ lehˬ, hk'e pa taw leh, what is the goal for the new year? A nyi hkawˇ suh awˬ hk'aw lo goal k'oˆ sheˍ lehˬ, GAL leh GOAL k'oˆ ve goal k'oˆ ve lehˬ, cawˬ laˬ shawˍ g'uˇ suhˍ k'oˆ ve htaꞈ a htoꞈ le k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, chi pa taw leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo mawˬ e te yanˇ htaˇ, a nyi eyes on Jesus k'oˆ sheˍ. Mehˆ hk'a nyi chi ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hto nyi hto nyi awˬ hk'aw lo mehˆ hk'a nyi chi ve Yeˍsuˆ a leh g'awˇ laˬ ceˇ. Aˬ mehˆ na teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu ve maˇ g'awˇ cawˇ mehˍ. Yeˍsuˆ a leh g'awˇ laˬ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ, hto nyi hto nyi awˬ hk'aw lo awˬ nu ve a htoꞈ ma g'awˇ cawˇ le, awˬ nu ve a nyi htaꞈ taˇ g'awˇ ceˇ lehˬ, do not look earthly things, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ ceˇ a nyi taˇ g'awˇ ceˇ. Yeˍsuˆ a leh g'awˇ laˬ ceˇ. Do not look for temporary lehˬ, teˇ htawˇ teˇ nu leh g'awˇ ceˇ a nyi maˇ g'a g'awˇ ceˇ mehˍ. Lehˬ eternal lehˬ, eternal ve a g'a g'awˇ lawˬ, temporary a nyi taˇ g'awˇ ceˇ, co co a g'awˇ ceˇ, teˇ htawˇ teˇ nu leh taˇ g'awˇ piˇ leh, do not look other people to praise on you. Shu ngaˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve gaˇ leh dawˇ heh awˬ ceˇ ve htaꞈ a nyi maˇ g'a g'awˇ ceˇ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh a sheˍ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ honor te a sheˍ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ loyal te a sheˍ, awˬ ceˇ htaꞈ a nyi g'a g'awˇ ceˇ lehˬ, shu ngaˬ chiˇ mvuh ve gaˇ leh dawˇ heh awˬ ceˇ ve htaꞈ hto nyi hto nyi awˬ hk'aw lo chiˇ baˬ laˬ sheˍ ceˇ k'oˆ sheˍ lehˬ, do not look other lehˬ, do not other to assist in you. Shu ngaˬ htaꞈ ga ve, shu ngaˬ htaꞈ ga ve leh lehˬ, taˇ g'awˇ ceˇ lehˬ, miˬ hk'a k'oˆ mehˍ effort lehˬ, cuˇ caˇ leh piˇ sheˍ hpehˇ sheˍ, miˬ hk'a g'a cuˇ caˇ law ceˇ lehˬ, we ought to be effort 2020. Do not thinking that other people come and help me, you know, this and that. But you need to, ought to get up and effort to do things in 2020, okay? And also, do not look for revenge lehˬ, hkawˇ piˍ awˬ hk'aw lo 2019 awˬ hk'aw lo chaw chi hpaˇ ngaˬ htaꞈ uiˍ yaˇ deuˇ yaˇ te yaˇ sheˍ awˬ ceˇ cawˬ sheˍ pa taw leh, 2020 awˬ hk'aw lo ngaˬ revenge te k'oˆ sheˍ lehˬ, ngaˬ hiˉ hkawˇ ngaˬ te hkawˇ leh k'oˆ sheˍ, forget it lehˬ, uiˍ yaˇ taˇ dawˇ ceˇ lehˬ, be friendly lehˬ, awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ awˬ pon, forgive and forget te tuˬ awˬ pon a nyi g'a dawˇ law ceˇ. 2020 awˬ hk'aw lo mehˍ, 2019 awˬ hk'aw cawˬ ceˇ le, chiˇ baˬ haˉ loˬ k'oˆ ve lehˬ, do not look the people who love you only. Nawˬ haꞈ sheˍ chaw lehˬ nawˬ haꞈ sheˍ taˇ te ve ceˇ. Nawˬ haꞈ sheˍ leh chi hpaˇ ngaˬ haꞈ ve ngaˬ, yawˇ haꞈ, yawˇ ngaˬ haꞈ ve ngaˬ, yawˇ haꞈ leh chaw yaˇ haꞈ daꞈ taˇ te ceˇ lehˬ, shu maˇ haꞈ ve a nyi haꞈ ve ceˇ lehˬ, even though other people do not love you, you ought to love them because you are Christian. Okay, 2020, you know, pray for your enemies and help them, to those who hate you, who rebuke you, who will condemn you, to help those people, unfortunate people. You know, do not revenge or do not love the people who love you lehˬ, nawˬ haꞈ sheˍ chaw lehˬ nawˬ taˇ haꞈ ceˇ, nawˬ maˇ haꞈ sheˍ, nawˬ haꞈ kuˇ sheˍ chaw, nawˬ haꞈ duˇ tuˬ sheˍ, nawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ nawˬ g'a k'awꞈ haꞈ ve k'oˆ sheˍ lehˬ, 2020 awˬ hk'aw lo chi ve yaˇ cawˬ chehˇ ve nawˬ, you will look Jesus, your eyes will look in Jesus lehˬ, chi pa taw leh mvuhˇ ve cawˬ chehˇ ve nawˬ, Yeˍsuˆ mvuhˇ ve law ceˇ lehˬ, do not look left or right or behind lehˬ, laˇ ve laˇ yaˇ awˬ taˇ g'awˇ ceˇ, hkawˇ pehˇ liꞈ hpu taˇ g'awˇ ceˇ, press on to the cross lehˬ, look the cross, press on to the cross daily life. 2020 awˬ hk'aw lo hkawˇ pehˇ liꞈ ve taˇ g'awˇ, laˇ ve laˇ yaˇ tawˇ hkawˇ, Kaˍvaˍriˆ lehˬ, laˇ ka g'awˇ leh press on te, cuˇ caˇ leh te k'ai lehˬ, 2019 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'awˇ nyi haꞈ sha nyi daꞈ jaˇ hk'e maˇ k'oˆ, liꞈ leh k'awꞈ g'awˇ sha tuˬ, G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ tuˬ, 2020 awˬ hk'aw lo you still have an opportunity lehˬ, awˬ yanˇ cawˬ chehˇ shaˍ nawˬ te tuˬ awˬ pon, awˬ lawn ve nawˬ ve a shaꞈ haꞈ G'uiˬsha paˇ yuˬ hkawˇ yaˇ pa taw leh, 2020 awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ leh G'uiˬsha pon kanˉ teˇ geh te k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ lehˬ, run straight lehˬ, if we run straight toward the goal, God promised to all of us we will receive the prize k'oˆ sheˍ. Sawˉ leh 2020 awˬ hk'aw lo, we ought to run straight, not crooked. We can run straight to the cross. If you do that, nawˬ hk'e te ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ laˇ shawˍ pehˍ law ceˇ. 2020 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha laˇ shawˍ pehˍ jaˇ, G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naˆ law ceˇ mehˍ. God will bless on you beyond and above lehˬ, if you run the straight toward to the goal, God will bless above and beyond lehˬ, awˬ liˇ leh G'uiˬsha awˬ bon liˇ leh liˇ leh nawˬ haꞈ k'o naꞈ maˇ law ce lehˬ, he will get into heaven. You and I will go into heaven if you run straight. If the past year, previous year, if you running the crooked road or left or right, try to turning back, right and left or behind, but 2020 you have a chance, you know, you have a chance, just challenge on that. To run straight, and you will get, God already promised us He will give us a gift. Okay, He will give us a blessing. Okay, the blessing, yawˇ a nyi a awˬ bon naˉ te htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nyi g'a chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha nawˬ a kuˬ yawˇ caˇ laˇ awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ bon hk'e laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, we are no longer thirsty or hunger lehˬ, nawˬ run straight te ve, awˬ liˇ maˇ meh ce meh, a kaˉ liˇ maˇ sheˍ ce, G'uiˬsha yawˇ tawˍ law ce. If you run straight to the goal, God will feed you. You will no longer hunger or thirst. God will feed you. God will give you a food or a drink. 2020. Is that amazing? Lehˬ, daꞈ jaˇ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naˉ te meh. You have plenty of time to do homework. You know, 2019, if you are not do your homework, you know, you have a chance to do 2020, you have a chance, you know, give it to God. God will lovely, and He will give you a bless, you know, beyond and above. Yaˇ-oˬ, chi pa taw leh a nyi hkawˇ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo taꞈ kaw chi hkawˇ suh awˬ suhˍ geh sheˍ. In this previous year, I know some of you did run straight toward the goal. That was grace just hanging there, brothers and sisters. Nawˬ 2019 awˬ hk'aw lo teˇ pehˇ pehˍ ve sawˉ leh tiꞈ yeˇ yaˇ-oˬ, chi ma k'oˆ daꞈ jaˇ. That was great. Just hanging there, okay? Just hanging there. Hk'e maˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ 2019 awˬ hk'aw lo straight maˇ te leh yaˇ k'awꞈ piˇ leh ce maˇ te leh k'oˆ ve, you have a chance. Awˬ yanˇ cawˬ shehˍ shehˍ, nawˬ ce k'ai tuˬ awˬ pon. For those who did not run quite right toward the goal in previous year, God gave you another beautiful year, the year 2020. God wants to challenge on that. G'uiˬsha awˬ yanˇ pehˍ ve 2020 awˬ hk'aw lo sawˉ leh ce tuˬ G'uiˬsha awˬ yanˇ pehˍ ve nawˬ challenge te mawˬ ce. If you run straight toward the goal, God will promise for those who run, directing for you, prepare for you, redeem for you, and restore for you, and revise for you. Nawˬ sawˉ leh ce ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ, G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ te a sheˍ, nawˬ htaꞈ biˇ maˍ law ce lehˬ, nawˬ awˬ hk'aˇ tuˬ g'a law ce, nawˬ htaꞈ viˇ hk'aw ce, htaiˍ hk'aw ce, nawˬ htaꞈ awˬ bawˇ nehˬ k'o G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ miˬ k'o k'awꞈ yuˬ hk'oˆ kehˬ ce, nawˬ htaꞈ awˬ hk'aˇ k'awꞈ g'a law k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha yawˇ awˬ bon nawˬ htaꞈ na tuˬ hkawehˇ ma cawˬ yaˇ a nyi shaˍ g'a mawˬ g'a shiˍ sheˍ mehˍ. Chi pa taw leh a nyi 2020 awˬ hk'aw lo a nyi cawˬ cawˬ sheˍ lehˬ, k'o cawˬ cawˬ sheˍ g'awˬ daꞈ jaˇ sheˍ awˬ ha hpu ve k'awˇ shiˍ lehˬ, cawˬ ve k'oˆ sheˍ yaˇ lehˬ, in 2020, you also must have the spirit of the Holy Spirit, the fruit of the Holy Spirit. Okay, it says love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Okay, it found in Galatians chapter 5, verse 22. This is the fruit of the Holy Spirit. Okay, hkawˇ suh awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le cawˬ cawˬ ve sheˍ a, daꞈ kehˬ chi awˬ ha hpu k'awˇ shiˍ ve a nyi cawˬ ve ce lehˬ, ha pehˇ sheˍ, ha lehˬ sheˍ, dawˇ sha sheˍ, dawˇ yehˬ gaˇ yehˬ sheˍ, ha k'aˉ sheˍ, shu awˬ pon daꞈ sheˍ te sheˍ lehˬ, ka tiꞈ yeˬ sheˍ, nyi ma nuˇ nehˬ sheˍ lehˬ, a shu miˇ hkaˆ awˬ to haꞈ g'a ve sheˍ sheˍ, Gaˍlaˍtiˆ 5 ma leh 12 ma awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw, chi ve lehˬ a nyi te cawˇ caˇ sheˍ awˬ ceuˬ, cawˇ cawˇ caˇ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. What is your New Year resolution? New Year resolution awˬ hk'aw lo a nyi k'oˆ laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo maˇ te sheˍ, te cawˇ caˇ sheˍ a htoꞈ le k'oˆ sheˍ yaˇ lehˬ, a htoꞈ le nawˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo te maˇ pehˇ piˇ sheˍ lehˬ, oˇ ve New Year resolution awˬ hk'aw lo a nyi g'a cawˇ lo mehˍ. Okay, 2019 awˬ hk'aw lo nawˬ cell phone a liꞈ kiˇ caˇ, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ hk'a liꞈ piˇ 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 piˇ. You know, some people, you know, play all the time in cell phone. You know, in the middle of the night, 2 or 3 o'clock. Some people play all night long, you know, 2019, play the cell phone, you know. But 2020, you need to get rid of. Don't play too much in cell phone. Instead, pray the cell phone, get a Bible and read all day long. That is much better, okay? That's the New Year resolution I give you. If you do that, I guarantee God will bless you beyond and above. Okay, cell phone is good or bad, okay? But the Bible is completely good for you soul. Okay, so that is, I would like to challenge on you to pray or to read more Bible instead of playing cell phone a lot, you know. I don't say it's bad, it's good, but if play too much, it's not good, okay? So rather than play cell phone, read Bible more, okay? If you have free time. So, Proverbs 14:23, all hard work brings a profit, but mere talk lead only poverty. Okay? Don't just talk, you know, work. People talk a lot, but they don't act, they don't work, you know. Work and talk is ought to be matched, you know. Talk less and work harder, okay? Some people talk a lot, but work very little, you know. Talk little, but work hard. God said, it is good. You know, 2019, I'd like you to all work harder than the previous year, 2019, okay? 2020 is a long way to go, 12 months, okay? Today is the first day of the new year. So imagine, you know, look, it's quite long, okay, 12 months. January, February, March, May, June, July, August, September, October, November, December. It's gonna be hard, a long way, you know. You have plenty of time, you know, make it up. Whatever you make up the previous year, mess a lot, messing a lot, do it right in 2020, okay? My message can be ended right now, okay? So we got more special song and New Year dance as well. So thank you so very much for God giving an opportunity for me to come up and say all the scripture that we ought to know in 2020. A moˍ teˇ htawˇ ve wa nawˇ ve, New Year dance te piˇ ve, a nu ve hu naˬ nyi a tawˇ leh chaw tawˇ nyi a te leh a nu htawˇ tuˬ mehˍ. Okay, thank you so much. God bless you all. Okay, thank you. Thank you, Reverend Akam, for the New Year's message. Next, we're gonna have a special song.